siya po nagkakaturog. Tapos dahil ko po aram kung nagugutom na siya. Sorry kung anong naginibo ko sa imo. Bilang ama, gusto ko mamakaray ka. Dahil mapugulan kan mag-agum na sinda Nanay Emma asin Tatay Jesus, kan Barangay 28 Victory Village, Legazpi City na mapaluha. Haros kaya kabangang bulan ng dai nag-uuli sa sendang residensya ang 37 anyos nindang aki na si Rostan Winner Dado, Hunyo 15, kanuri daanin daining makaiba sa sendang residensya. Istorya ni Tatay Jesus, kan parehong aldaw, nagkaigwa sindang day pagkakasinabutan na mag-ama, kaya nakulugan niya daini. As sinasabihan paning malain na panaramon, magpun ka ito, dai na daanin danahiling pa si Rostan. Pang-abot kita kideng data. Tamisa diri man siya ngarong dyan sa Victory, sa Purok Dos. Sa madaling salita, di ko man pig lalauman na, dadamdamon niya pala nito. Maski sa mga tugang ko, maski nga ako gura no karaot ki aki. Maski ang agong mo maraot, sabi ko, pamilya, dapat kung raot ang sarong guyan, irahayon ta. Marso kang mariparo mandanindang nag-iiba na ang ugali ni Rostan. Katunayan, maski sa trabaho nag-awol manda si Rostan. Asin maski ang pakihalubilo sa inda, nawara na. Dahil ko siya pigpabayaan kang pagkaon. Tayo na nga nito. Magayon ng trabaho kan, ilinaog ko sa kumpanya. Uminabo, abo niya na talaga magtrabaho. As in talagang dahil na siyang interest. May nasagi siyang auto, diyan sa sentro, tinaramanda po siyang badilon. Duman po nagpuun, gayon. Duman po gayon nagpunang depresyon kaya. Sigun kay Nanay Emma, bilang ina, nung kang nawawara ang sa iyang paghadit sa iyang nawawarang aki, alagad kay puwan niya manggiraray da magkayod para sa iba niya pang aking pigbubuhay. Kaya si Tatay Jesus na sana ang sulamenteng naghahanap kay Rostan. Kaya nga ni po minsan, di ako po nakakahanap sa iya ki pugos na sarong aldaw. Ta naghahanap buhay po ako, dahil man po pwedeng, dahil kami maghanap buhay buda si agum ko ta. Siyempre kaipuan po so paghanap sa iya, kikwarta. Linibot mi, bilog na Legazpi, bilog na dara. Nakalampat nga kaming matanag. Sundo daraga, Kamalig, pala nakadumang kami sa Kamalig. Wala talaga. May pangapudan sana sinda Tatay Jesus at si Nanay Emma sa sindang aking si Rostan. Maguli na po siya, ta ako po, minsan po, lalo kung siging ura na banggi, dahil ko po aram kung saan siya po nagkakaturog. Tapos dahil ko po aram kung nagugutom na siya. Sabi ko baga sa imo, ang pamilya, makusog kong tiripon. Garo man sa nasigid. Ika man sa nabagan niya, noy ang naglararayo sa muya, pati sa mga tugang mo. Dahil man ikapiga api. Special nga ning treatment ang pigigibo mi sa imo kasi mama mo. Kung ano man ang naginibuan ko sa imong sala, patawadon mo ako. Sa ibong kang kamunduan, bilog ang pagtubod ninda Tatay Jesus at si Nanay Emma. Nasarong aldaw, liwat nindang makakaiba si Rostan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal